tegelikult ongi nüüd käes see hetk, kus meie konverents hakkab läbi saama. Me korraks heidame veel pilgu peale ekraanile, mida te siis kogu sellest päevast ja üldse reaalaja majanduses kui sellisest arvate. Me nimelt küsisime teilt, kas te toetate reaalaja majanduse laiapõhjalist kasutusele võttu lähiaastatel ja vastused on jah. Suures plaanis kõik arvavad, et seda peaks tegema nii ruttu kui võimalik. Võibolla te arvasite seda juba enne tänas konverentsi, võibolla suutsime teid mingites küsimustes ümber veenda. Ma igal juhul loodan, et teil oli väga huvitav, sest minul igatahes oli. Ma isegi tegin endale mõned märkmed. Alustades sellest, et ma sain teada, mis asi üleüldse on reaalaja majandus ja kuidas ma loodan, et ma kunagi seda segamini reaalmajandusega, siis ma sain näiteks teada, et andmed on väga väärtuslikud, aga andmed üksi on täiesti väärtusetud. Oluline on see, et kasutada neid õigel ajal, õiges kohas, õigel moel. Üleminekut reaalaja majanduses määravad sisuliselt 20-30 suuremat ettevõtet, aga see juures ei tohiks unustada ka väiksemaid mikroettevõtteid, keda paratamatult on kõige rohkem. Täiesti mälestusväärne hetk oli see kriitika, mida tegi näiteks meile Margit. Andmetesse tuleb suhtuda sama tõsiselt nagu oma tervisesse. Seda tuleb kaitsta ja aegalt tuleb kontrollis käia. Hiljuti kuulsime, et Eesti on väga väike riik, aga meil on siiski head eeldused olla Euroopas ja ka maailmas suunanäitajaks. Kõige paremad avalikud teenused on need, mida ei märkagi, et need eksisteerivad. Ja loomulikult see kõige parem asi, mida me tänases päevas teada saime, on see, et raamatupidajate töö ei kao mitte kuskile. Ja maksuametit on ka edaspidi vaja. Lihtsalt meie töö iseloom aja jooksul muutub. Igal juhul ma loodan, et te saite endale mõne väikese killukese, natuke inspiratsiooni, mõtteid, mida oma töös edaspidi kasutada ja loodetavasti kohtume teiega uuesti. Peatselt ilusat aast lõppuga.